El ronquido se ha convertido no solo en un problema de salud, sino en un problema social. La persona que ronca no se profundiza en el sueño, al no profundizarse en el sueño no descansa, porque es ese sueño profundo el que realmente es reparador. Si no descansa, al día siguiente la persona va a amanecer más cansada que en la noche anterior. Pueden haber problemas de coordinación, problemas de atención en la mañana, alteraciones en el rendimiento laboral y, hablando desde el punto de vista social, son personas que tienen problemas en la casa con las personas que viven en el entorno, su pareja se queja constantemente porque tampoco la deja dormir, son personas que se vuelven motivos de burla en las reuniones sociales, no pueden ir a paseos porque se sienten incómodos porque van a despertar a las demás personas. Solucionar el problema del ronquido hoy es muy fácil. Existen diferentes técnicas quirúrgicas en la actualidad que lo que buscan es solucionar lo siguiente. Las principales causas del ronquido están dadas porque el músculo que forma el paladar blando y la campanita se ha descendido, es muy flácido. Entonces, estas técnicas lo que y se logra una retracción de los músculos flácidos que tenía. Este procedimiento se realiza en el consultorio, es un procedimiento que dura 15 minutos, se realiza con anestesia local, no produce dolor posoperatorio y, lo más importante, no produce incapacidad laboral. De esta manera, al pasar los días, la persona ya ha mejorado su sueño, descansa, su pareja duerme tranquilo, todas las cosas vuelven a su normalidad.